Talofa! Say talofa, yeah. Happy feast day, o Sangato Mikaele, our very own feast day, Saint Michael the Archangel. Talofa, talofa, talofa lava. Fatalofa atu, ile paia, malemamalu, o le vasenga o taulanga, ele ngata fo ileo vasenga si akono, ila atau wato fia ina tala ina finangalo le atua le ngata fo ilea, le paia o le whaalangilangi o mawhaio na afio msalame au. Whaanga se whamtalanga i le whioma fo e le whioma i le taita I whono tato mtanga luenga. I le ngata I le alpa I amele malu. Tālofa, tālofa lava. Whapitoa se whatalofa I le sila mai moa le tamal puleanga. I a lea watu ina mai la na mai moanga le nea fiafi. A wafal tato pul kalame. A mai se pas matsele. Ia o le tato pul kalame. Ia o le a tato sala. Ia ona e popo fa le taimi e vame fa le po. Ia e tele le tato pul kalame pe o ne ngai. O lela o le avala awatu. I le tato fa afiafianga mo mua. O na a matailea o le tato pul kalame. I tato pesa sa mo filifilia. A mai se pats matsele mo le tato au talavou mai le walesi. O le a talamea a wale tato pul kalame nei po.
Oh my God. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que para bailar para gozar para bailar y las mujeres lo gustan para bailar para gozar para bailar y las mujeres lo bailan así. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento sexy, sexy, un movimiento sexy.
sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar es una bomba. Para gozar es una bomba. Para bailar es una bomba. Y las mujeres lo bailan bomba. Para bailar es una bomba. Para gozar es una bomba. Para bailar es una bomba. Y las mujeres lo bailan así. Ia toa mai se pasipatesele lava mo le au salavou o le walesi. Ma le laso whaafiafianga ia e tsala aloa ia ai le nei afiafi. Whaatai atu ai ia i taitai ia mese fo i la tau o lo o ngā whatau limaina fo i le au salavou. Whaatai te lava. Mo le silafia ia o tātou fim ia po o autu o le a whaia ia tātou pese le nei afiafi. E lua ona autu i le ngangana Samoa ma le ngangana Whaperitania. O lea la, o le a tātou ilo i le ngangana Samoa, ia e ala ia tātou pese ua wha autu ina, ia i le malanga sa o le wha moe moe, po le tausanga le nei o le upeli. Pei ona silafia ma wha ailoa, e iai lava i la ua wha apitoa, o le a la tau limaina foi, ia ma wha amasino ina le tau vanga i le nei afiafi. Tātou whaamasino mua o le tātou whaamasino ulu whoi o se tausiti a kono le mtanga luenga i malie. Si lia mele luas ful tausanga le whaonga ina o nga ngawha ai musika. Pei o na tōwhia ai le mtanga luenga o ana paia i pasalika i le rumoenga. Whaia o nga musika il kolisi te lo sia i mua i tausanga i tele. Tu whaatasi o tātou ao i le fionga ti a kono whaniko tamiano o le tātou whaamasino ulu lea ia i le nei afiafi. Our second charge for tonight, tātou whamasino lona lua, nofo mau sau a inga mo le epikapo, whaawina i le whailonga musika mai le investea o Samoa, ma ua iai whai ona tamai, ia i tūlanga tau musika, pe ona tōwhiaina, nā te tau limaina, le whaamasino o le tātou tauwanga i le nei whai tausanga. Tu whaatasi o tātou ao ma le whionga whaltua ia Amanda Sanele Josefo. O tātou whaamasino nā, o le a whaamasino ina le tātou tauwanga i le nei pō, ia ia tātou whimpe o na tuina atu, ia i le ngana Whaperitania, Pilgrims of Hope, ia a maise fo i le ngana Samoa, i le tausanga le nei o le upeli, a maise fo i le malangasa, o le whaamoemoenga o tupulanga salavou i lo lato lumanai. O le tātou sui tau wā mua mo le nei afiafi, o se tamaita e lua se fulutolu tausanga, Sanga lue o se whaia onga i le onga St. Teresa Primary School e le pea, au mau i le au waa mawhasi to outa, au wai au whai pese satap tu kwaia, te au tupel au talavou o le au watai, whai lau tusi le au talavou mtanga luenga le au waa. Tu whaatasi o tātou ao mal tamaitai ia Maki e te vise te vanga, malana pese fatu mo le nei pou. Tui te pulanga talavou o se onu tele nei. O mai i ngā vivi o tātou loto i le ali. Ma tātou malanga whaatasi mai a. Awa e whai mai sa ngato Mikaele. Ele ai seisi e tutusa ma le atua.
tala o ia whamua mua malanga maleawi I le whaatua tua sulu I le mamau e le toe fuli tua awa o te whaamoe moe lava I le atua o lo langa tala o ia whamua mua tulanga tautua na losa e ia fatia I la fili sawa tulanga halo ia lau foe tuli sota ia tini lota whaamui moe Pesenga mamia manu Filele I o whanga Tomana tuye ali Ilana whaola tanga Ilana savalinga le whaingo Fie whainga talawa Punawa yo whaamoe moenga ua sa ono tutu Pulanga Pesenga mali e amanu Felele I o whanga Tomana tuile ali Ilana whaola tanga Ilana savolinga le whaingo Fie ai whainga talawa Punawa yo whaamoe moenga ua sa olo so tupulanga Tupulanga tautua na losa E ia fatia I la fili sawa Tupulanga halo ia lau foe tuli sota ia tini lota whaamui moe Alohi, lau ful. Alohi, lau ful. Tupulanga tautua na losa E ia fatia I la fili sawa Tupulanga halo ia lau foe tuli sota ia tini lota whaamui moe tuli sota ia tini lota whaamui moe tuli sota ia tini lota whaamui moe Te a mai se whaspatsele multi mai tai, ia maki e te visa te vanga, ia malana pese fatu, pei ona iaile nei tausanga. Ia mo le sinafia ma le nei afiafi, pei ona masani ai tātou tauvanga, e tu watu lava wanoa I whaamasino moni a la fusanga. Pei ta iane wa mala malama I tātou I tauvanga whaapenei, e o olo le si ui, ta tia lo le ngaluenga whaamasino, e le mawhai o na toe au mai so la ua langona pule nei po. Whaatai tamaitai a meki, ia mo le nei afiafi tu a whaatasameta to au, mo tamaitai a meki te vanga. O le tātou sui tauwa numera lua, o se alii e lua se fulufaa tausanga, o se alii e tausi ainga, mai a fioanga le au waa, pua pua masaana putai. Mai e au wai au whaipese a le ala whaalava,
he autalavau fo'i ia i le ala whaalava. To o tasi le sui na sauwhanga mai me le autalavau le ala whaalava. Tu whaatasi o tātou ao mo le alii. Ia tāwita tōmia ma le ana pese mo le nei pō. Now a round of applause for Tabita Tobia, all the way from Nelfalava. Ia malana pese Samoa tu'u la upenga I le loto. Ia o le pese lana le ali'i ia Tabita, ia pe ona iai le tātou au tū, ia e malangasa, mo le whaamoe e le ngatai lea, o le iupeni pe ona iai le tausanga. Tātou sui tawa numero tolu, luas lua tausanga. Ia o lono whamau I le Leauvaa, o ia whai o se tamaitai mai le motu salawhai mai whanga, auwala, mai savai. Ngā lue o se tamaitai o ofisa I le Amanaki Restaurant, au wai au whaipese a le Kalesia. Wha auina I wha longa o te piloma I le tū tau turisi, mai University of Samoa. O ia whai o se sui o le Autalavou o le Auwatai. Tu whaatasi o tātou ao whawhilo ai, le tamaitai a whaatasinga e wharaima, malana pese Samoa mo le nei a whiawhi.
Mai se pase tele mo le tau mawhainga le samaitai ia whaatasinga e wharaima ia malana pese wa whaingoaina o le whainga malanga pe una tau bai le nei a fiafi.
O le tātou sui tau wā numero 4. Ai le tāpena mai tātou sui tau wā numero 4. Ia e ia tātou whaafia ia mo le nei afiafi. Ia e whaanofo file mua I fo'i ia wa whaisina vela vela o tātou taubanga. Ia pei o na iai le nei pō. Ia e wala awatuai le tātou au whaafia mo mua. Ia o alii matamaitai sa o tauina. Ia e le lau mua o Sangato Iosefo le whainga luenga St. Joseph Primary School. Ia o le past pupils mo le lātou whaafiafianga mo le nei afiafi a mai a o na tāpena mai leo le tātou whaafiafianga luna lua e wā sa i eile to tolu pei o na mai a tui le nei taimi. Fia mai a tātou past people mo tātou whaafiafianga. Hei hei! This is how we worship.
Whakaria mai Tori peka ki au Tia ho mai Daro toi te po Hei kona Titi roa tu ai Ora mate Hei au koe no ai Whakaria mai Tori peka ki au Tia ho mai Raro toi te mo Hei kona Another round of applause for past pupils, St. Joseph Primary School. Ia olfafia fiangal nei ia nasa atuela fionga ia sister Utita. Ia whaftaila wa fionga ia mai se fori ia alo mawhanau ia pei o na ilalo o la o tauta ita inga ia ile tau whaamopopoina fo o nei tupulanga talavou. O le tātou whaafia fianga i so ai o na whaaumai lea o le tātou to'otolu i le tātou whi mo le pese Samoa ia o watapena mai ai ta mai tai i le au talavou mai le wālesi ia mo le la whaafia fianga mo le nei pō. Sawia! A o ai fo I o le mua nei E le tau mate peni pese mai fea A ia malama O lei anu foi le moana O lei a fai anga tau a sai le tai papa ule tua masanga E o lei a lava o le ngatai fale E taele lava I le tai fana E tau tai ai lava sauma e a fe Taile la vaile taifana e tautai ai la basauma e a fe Say my more,
Psych! That's the wrong number! Tonight, just tonight, baby, you will never find any light. You will never find no fear my eye. 오빤 강남 스타일 강남 스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 Soy, laban na TikTok. 503 Ia masapatpatsele, ia mosibaenga lea, ia malela so whaafiafianga le nei afiafi, ia me se foi ia le nei po. Ia malo lava le no sai, malo foi le silsila, ia ole ato e whaawau la tātou tauwanga, ia i le tātou sui tauwa numero 4, ia e se fulu walu o na tausanga, mai nuu o le au waa nei, ia ma awala i le motele sa la whai, o se ofisa mo whaamatalanga Customer Service Officer i le company i le Tichi Sao. Awai i le au whaipese sa taptu, ma o loo iai i te tonu o le au salavou a le au watai. A mai se pasipatsele mo le sunga ia aira tuwala ma le na pese mo le neipo.
Ma le sunga ia aida tuala ia malana pese wa o loa le matai o le matangi. Whaatai aida mo lo sao mo le nei afiafi. Toi whaawau la tātou tauwanga, tātou sui tauwana mera lima. O se sui wha i le to otasi wa sao whanga mai le nei po i le tātou sailinga sampini mai le au talavou wa le wālesi o lo o nofo mau i tsono le tātou nunei o le au waa ia ai mai se whai nei o na nuu e pe o vaitele lau lii ma vainganga. Se fulu ma le iwa tausanga ma o loa o tawina i le University o Samoa ia i le polokalame o le maritime training ia po le au vaenga o le fola u le vasa po le sailor. Ia o loo o tawina i le a onga sa ia ale walesi ia ma o loo au bai foi i le au talavou ia ale walesi. Au mai se pasipasele mo le tamaitai ia Emily Vitale ia malana pese mo le nei afiafi. O te savali male fia
Ia whale o tele mai lau pati mo te mai tae a Emily Vitale, ia ma le pesele na ia sa whaia i le tatalaina o ta'alonga o le Pasifika i le lua afe ma le fitu pe o na toe taulangina le te mai tae ia Emily Vitale, ia ma watala whea unga fo'i ia ma le savalinga pe o na iai le savali, sa moe ia mo le wha moe moe. O le tātou sui tau wā numero ono e tau alunga ai ia le tātou toa ono mo pese Samoa ia ua sauni mai ai. Le alii e lua se fulufā tausanga o le matua mai le auwaa pua pua malano o fisa i le bluebird lampa i vaitele au wai au fai pese pe o sa taptu ma o ia fo'i o le peristene o le auwaatai youth i le nei tausanga. Tu whaatasi o tātou au mai se paspatele mo le alii ia Henry fai sautele tui lau sanele. Le taimi ia fia le file mu, le taimi e whasau loto ai loto, le taimi e fufo ai manua le whiwai vai ai. Le taimi o karasia le wha moe moe, le taimi e whasoa ai whaloanga, le taimi e whau ai le lalolangi e tasi. O le taimi e whawhetai ai, i le tamale ano le anganga pa i a mamari a le tina, tātou te pepese ai nei. Tātana o taunoto i le aliki, pa ai loa i le matalasi, o tātou o le ainga e tasi. Ti pale ni no tanga le se fa pito mani fai toto apuni tia ole atoanga le nei ole taimi ole atua ole taimi ole upelisili ole taimi ole upelisili. Le taimi o le tatalo, le taimi o le vivi, le taimi e si i ai lima i le alii, le taimi e wha soa i o tātou wha oloanga. Le taimi e pa i atu ai, a apa atu ai, i loto e masani o na e wapea, le taimi e to e fo i atu ai, i a ao le atua. O le taimi e whawhetai ai, i le tamale ano le anganga pa i a mamari a le tina, tātou te
pepe se ai nei Ta lau tau toi le ali Wa ai loa I le matalasi O tātou o le ainga e tasi Ua le ai ni pale ni noa tanga le Se whaapito mani koe toto a puni tia O le atonga le nei O le taimi o le atua Tatala o tolo te le li Taini Tatala o tolo te le li A ai loa I le matalasi O tatou O le ainga e tasi Ua le ai ni pale ni noa tanga le Se whaapito mani whai toto a puni tia O le atonga le nei O le taimi o le atua O le taimi o le upeli sili O le taimi o le upeli sili O le taimi o le Pasa pa sa mai ma la sunga ia Henry fai sa tela tui lau sanele. Pei o na mali ai le fe au. Pei o na mali ai le fe au na au mai le nei pese. We are family. Luna winga o tātou o le au a inga e tasi. Ia ua lava le pese ia e fai ma fe au o le nei po ia mo tātou uma. Ia ai sauni mai le tātou whaafiafianga Ia e pasai ai foi le nei po a o tā pena mai a tātou sui sau wā ia e tolu mua ia mo la tau pese whaaperitania ia mo le topic Pilgrims of Hope pei o nei ai ia le tātou e ka le sia i le nei tau sanga ia e wala awats wai ia i le au whaafiafia mai le au talavoa le ala whaalava ia o lo o tau taimil nei whaafiafia le tātou au mai moa, ma le au awhia, wala au atu fōi le komito tau mawhtanga, o le taimi nei wa tau, o na pasi mai le tātou tau mawhtanga, ia ua alu fōi le nei pō. Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Un momento
Ia ta mai sa patsele, ia mo le autalavo le alfalava pe ona iaile ni po. Ia ole asa fa awole sa so salvanga. Ma lo la vero no sai. Ia talsali mali ene la usua. Ia ole ato e watu le isi va nga mama fol sa so salvanga pe ona ia ta so pese fa pertania. A faila le leila simili. Ia ila ilo ai fo ila fa msino ta so salvanga mo le nei po. Ia o le tatou sui tauwa mo mua mo lana pese, I believe I can fly. Ta pena mai ai le samaitai ia maki e sa visa se vanga ia mo le nei po. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I see me running and I know how to spend my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. Can seem so loud. There are miracles in life I must achieve. But first I know it starts inside of me. Oh, if I can see it, then I can be it. If I just believe it. There's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spend my wings
Ia te au maise patapatele, mo le te maitai ia meki e te bise, ma lana pese mo le nei po. I believe I can fly. So it's mean we believe we can fly. Ia after this competition. Ia o le tato suisawa numero lua mo le nei afiafi, mo lana pese fa peritania, gospel song theme, gospel song theme, ia o le Pilgrims of Hope, was a uni mai ai le li ia ta vita tovia, mai le au talavo malosi, mai le ala falava.
in the power of your love. And I will soar with you. Your spirit lifts me up in the power of your love. Put your hands together for Tabitha Sylvia and his lovely performance named Power of Love. Ia ole whaafiafianga po le pese tau bale na i le ngangana whaapretania i lono theme Pilgrims of Hope ia na langilangi atu e le sunga ia Tabitha o le tato sui tau ba numera lua le na. O le tato sui tau ba numera tolu o le tamaitai ia whaatasinga e whareima ma lana pese tau ba mo le nei po. A mai a whaatasinga e whareima tapena mai le whaafiafianga a le past pupils whamamole. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that will fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you'll return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn things around. Deep down I know this road isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no chance when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same. And all will believe in the power of His name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you'll return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this road isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day He'll come and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause tonight might be the day. The time is right now. There's no need to wait. The past will be washed by rivers of grace.
Toi mai se patpatele la mal mai taia. Fa singa e ferema ia malana pese. Come Jesus come. Toi fa malo to fo ile sila mai moa. Ale pa ia male malo tato pule anga ia o mafai ona mai mo mai le ne fiafi ia pe ona tu sa o tuaia tato fa salonga ia i le au fa nei tato hall ia mo fa moi. Toi fa au la tato pole kalame mo le ne fiafi toi vala awatu ia i fa au le past people ale onga St Joseph ia o lo to taimil nei mo la auto fa fianga ia ona toi fa au ai lea o le tolu o lo totoe mo le nei pō. Sawia. Single day. We are young pilgrims of hope on a journey to the heart of God. With every step, with every fall, we'll rise up and give our all. We are young pilgrims of hope. Pilgrims of hope. In the silence, we'll hear His voice, guiding us forward, making a choice. To trust, to hope, to love and to pray. We'll follow His path every step of the way. We are young pilgrims of hope on a journey to the heart. Up and give our all. We are young pilgrims of hope. Pilgrims of hope. We are young pilgrims of hope on a journey to the heart of God. With every step, with every rise up and give our all. We are young pilgrims of hope. Pilgrims of hope. Pilgrims of hope. Pilgrims of hope. We are young pilgrims of hope, prepared by St. Joseph. Past pupils, Leauvaa, ia molo o tō sao ele nei a fiafi, ia e ala ila so whaafiafianga. Ia ole a toe, whaawau, to tolu muli muli mo le nei a fiafi, ia wa whaialofa te po ile pa ia mele mamalu,
Ia toi titi lava ho o le tai me whai ei malo longo le nei po. Ia sauni mai le sunga ia aida tuala mo lana pese tauba mo le nei afiafi. Wa whaingoina o le Holy Forever. Another round of applause for Aida Swala, Holy Forever. Peo Naias,
pese ina tu le nei po e vea mana pese tau va. So mai ai le numero 5, tato sui tau va numero 5, mai le utalavo malosi, mai le malesi, le te mai taia Emily Vitale, malana pese tau va mo le nei po. Te pasipa samai mo tumaitaya Emily Vitale mo na pese goodness of God. Ia pe ona luina ia ta Sophie ia Pilgrims of Hope ilona fa aperitania ina. On tato sui tauwa moli muli moli ne ia fiafi e ono a isu yo tato au tauwa moli ne po le li ia sautele tui lau sanele mo na pese tauwa moli ne po ia olo o fa sinutiasi ia ile pese le li
ia po le peso le ata ia Joseph ia po Joseph o le faimisi. A mai se patpatsele mo le alii ia sautele tui lausanele. I close my eyes, threw back the curtain to seek for certain what I thought I knew, far, far away. Someone was weeping, but the world was sleeping. Any dream will do. I wore my coats with golden lining, bright colors shining, wonderful and new. And in the east, the dawn was breaking, but the world was waking. Any dream will do. A crash of drums, a clash of lights, my golden boats flew out of sight. The colors faded into darkness, I was left alone. May I return to the beginning, the light is dimming, and the dream is true. The world and I, we are still waiting, still hesitating. Any dream will do. Of light, my golden boat flew out of sight. The colors faded into darkness, I was left alone. May I return to the beginning, the light is dimming, and the dream is true. Still hesitating, any dream will do. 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 Anything will do by Henry Faisalsele Tui Lausanele. Ia o le pesele na, ia pei ona ofa yatu, i se taimi wasola, ia pei ona tāpena ile alii, ia Henry Faisalsele Tui Lau mo le nia fiafi, ma ua tau walunga tuai nā le tātou toa ono, ia i vaenga e lua pei ona vaeva ina ai. Ia o le taimi la le nei e taati asu, ia i le ngalupenga whaamasino, ia mo le nei po, pei ona mafu ai lo tātou poto ai. A e wala au atu, ia i le pese tu whaatasi atu pulanga talabou, ia e whaaleo ai fo i o mātou langona, ia ma le whaatau aina o le whaamoe pei ona sāwalia le tupulanga talabou i le iupeli.
paleanga ilo utangata o oiloa Yesu e olo uola atua Ia whawhetai te pulanga salavou, ia molo o tō sālene ia whiawhi e mese foi, ia o le pese whaautu, mo le manang sāl wha moe. Ala tapena as whawhianga, ia e nofa whale while mua i nei pō o talitali, ia le unga o le tātou tōwanga, a maea ia ona a whiwhio mai neo le pai o la was taulanga, e mese foi, ia le mamalu o suli mwhoi o le tua, ta walangaina le tātou pō, ia ona whaato a tō lau lau i nei lea, i le mai ai o saunoanga whamsino.
Ia la tu ina atu le awanoa wha auro le nei. Ia i le awhionga ti a kono. Ia po le awhionga fo i le wha amasino ulu o le tauvanga. Ia mō sana saunoanga. Ia ona o tō laulawina i lea o le tato results. Ia e mese fo ia tato sponsor. Ma whailonga pe ona o tō silsila i le nei pō. A mese patpatele mo le awhionga ti a kono. Ia, whaftaile whangol po klame. O te tua e tūlanga oe. Whai te fo i sala se ngana. Ia, au te whātulou le whionga ia pātele. Ia, o le tamā o tāngā ruenga. Ia, me se fo le whionga le te whono. Te nane le whionga le whātonu. Te akona e whaleima ma le whalitua. Ia o se langolango sua fo i whionga le te akono. Ia Iosefo. Malu, ma le mapu e o le matanga ruenga. Ia a sangato Mikaele na le kāngeru i le au nei. Mo mua se whaamatalanga e whaafitai atu mo le a mani eina o so mātou whātauwa. Whatasai mo le whionga le whalitua. Ia mātou te whaamasinoina ia le Port Kalame. Ia peona taurunga ina i le nei a fiafi. O le upu moni lau. E le ai asea e ato toa. Ia o ia i maua. Ia e sa whailawa me ngatai ia le loa. Ia e me se fo le silfia le whalitua. Ia i le tau tū whātasinga. Ia mali tamu whainga mainga o le Port Kalame. Ia mai le amatanga se i o mai i le nei pō. O le mori mau. O le hiropo la mo le o e whanau i e tauwanga le malo le whai. Masalo i eise se tauna saum ka kōr siam pingi le Samoa Star Search le whai tau nei. E maua e le maua lunga o le tāleni le nei le mtanga ruenga e tupulang talvau. Ia, o le ala fo i le tau whawhenga tāi nisi taimi. Ia o le tau fitunga inga. Ia o le tauwanga. Ia, peita iane. Ia, leua au mai lava i la tau nei sa pe sa maualunga ia wal tatou pomuli. Ai whaafitai tele lava mo tupulang talvau uma lava na amata mai ai nei wha moe moe. Ia ule mwhauna ausia mai ia le tatou tāwarunga. Ia leo wha awau le toa ono lea. E le eise si o malo, e le ifu se si o uliva. E tutusa uma la tō. Ia, a iese wha i unga e wha le tonu le nefiafi. Wo wha mole mole atu. Wha sao pe maa ua se i maa o i maa inga wha mole mole. Tie pe ia watu moai. Se wha i unga e le tala whiangai. Ai mau maa ue. Pe ana iese a manoa e wha iese kōmeni. I teimi o le tauvang. Ia tō whaafonga iai. Iai nei whese se inga laiti. Ia molo tō silfia. Au le tātou whaalongo. O le whaafonga nei po atoa. Oka se mana ia. Ia e se fo i le maua. Whaamsino atu iai. Ia pe utulanga ia. Ia e iai lesi lai sa tau peo. Pesa Samoa. Peo tau whaale ango tātou le pesa Samoa. Au le pesa talenga tu i le whaapalangi. Ia e mantua. O le lua ia. Ia pesa i whai ele tauvanga. Ia uilea. Ia leo whai wina. Whaafitai tele. Whaafitai. You are all winners. Whaafitai mo le polkalame. Ia au lia tau sanga fau. Ia o umalto ono le tau wal Star Search al tato malo. Whaafitai tele mo le avanoa. Whaamanuia le tua. Ia i le toenga o toe mo le nea fiafi. Mo le nganga whaaloalo. Whaafitai. Ia, a mai se patpatsele mo le whionga ti a kono. Ia e ala foi la na saunoanga. Ia a wafo i le nei a fiafi ma lona whaai unga. Ia pei ona o tauli maina i le nei pō. And the moment we are all waiting for.
Ia pe ona saunoa le a fionga le whamsino, ia e toa tasi lava, ia le madumalo, ai au se wala awasu, ia i tātou finalist e toa ono, ia pe mawhai o na toi o mai ilunga nei, ia wale tātou lau ngā tongi mo le nei pō. Maki e te vise te vanga, tā vita tō via, whaata singa e whareima, Aida Tuala, Emily Vitale, and Sautele Tuilau Sanele. Patu pase mai, Popeles Totolo. O tātou whailonga pei o na wholasia, ia sāsapia na ina, ia ma aangalele ia i mai company, ia o le Samoa Stationery and Books, pei o na iai, au whailonga tupe e ta i 5 se lau tāla, whaatase i fo'i mai le whailonga tupe e 2 se lau tāla, na aangalele i mai ai, ia le sunga muli angatele Elisabeta Salasofeni, o na o ia fo'i o se sui, tuai tu tonu o le nei fo'i whaala pututonga le tato i kalesia. Au mai se patpatsele mo le te metai, ia po le sunga fo'i muli angtele. O le tato Special Award, ia pei o na iai a tato wata i lungo le tato i tūlaua tupulanga salavou, pei o na ofa i atu e to atasi le manumalo, e tasi fo'i le manumalo, ia i le tato taubanga mo le nei pō. Fa se lau fitus full malfa, ia reactions lau si wa maua, e le sui wa manumalo, i le whailonga tupe e 2 se lau tāla, na angalelei mai ai le fionga i a sala ko lopo le malu, e mai se fo'i le trophy, wa tāpe na ina e le SAP o le Samoa Stationery and Books. Wa maua lea e le tamaitai, ia Maki e te visa te vanga. Wala awasu i le fionga, ia Patele, Yose Ale, sei e tau aoina, ia taso whailonga, whamanmole, whamanulu atu. Maki e te visa te vanga, ia wamana malo, ia i whailonga pei o na iai, ma o loo tō moli mawina fo i ilunga o le tātou i tūlau, i le upenga te whailangi pei o na iai le tūlau o tupulanga talavou. O le tātou sauvanga e tutusa uma le to olima pei o na iai le to ono, ia e to atasi le ua whiriwhilia e whaamsino. Tātou Constellation Prize, saunia e le Samoa Stationery and Books, ai whaatupeina le se leni po le cash hands, ua maua mai i le tupulanga talavou a le mtanga luenga ia ale auwaa i ta i 5 se lau tāla, whaatasi ai ma packages o loo i lunga nei, wala awa tuai la fionga ta i fono tātou mtanga luenga, se e tau aoina tātou whailonga whaamalmole ia mua tātou sili po lefu o manmalo i le nei pō. O le tātou manumalo, tau sila mai ai i le tātou Diamond Trophy, saunia e le SAP, e le ngata whailea, o le 2 se lau tāla, whailonga tupe, na saunia e le sunga muli angatele, Elisabeta Salasofeni, ma le 5 se lau tāla, saunia e tupulanga talavou, o le waatai, a le auwaa. And the winner, drums, please, drums. O le ua manumalo po le uluai manumalo le tātou taubanga le auwaa youth idol lua afe luas fulmelelima ua sala lea maleali o tabita tobia mai i le ala palava. A mai sa patwetsele maleali ia tabita tobia whaapetai foi ia isui o tātou tupulanga talavou sa mawhai o na tauba ia il tātou taubanga pei o na saunoa tātou whamsino. You are all winners in our eyes. Pasi pasi mai matamaitai a Emily Vitale. Pasa singa e Ferreima. Henry Faisautele Tuilau Sanele. Aida Tuala, Mamaki e te vise te vanga. Hey, hey!
Ia o le iunga le na o le tātou taubanga pei o na iai le nei pō. Ia ma o te wala awatu ma le whaalo alo tele. Ia i le awhionga, ia Father Iose, se e awhio mai, ia se i tātou tatalo i le alii, ia i tāpunia le nei whaamui moe, ma le anganga whaalo alo, whaaftai, manuia la vale pō. Swafa tamā mule anu ma le ngang pa ia, le tua le mātou tamā, whaafutailu ma futa mai, wa tawalunga le nei afiafi, le ngona le file mua lau fio ia i mātou, whaafutai ona le nei afiafi, ia i lātou fōi wa whiriwhiria, ia e tawalunga ina le nei asu, ia leo se awanoa mātou te mita ia i whaongane le ia wāne, pi inga lau fio, whaamanuia i tangata umma i tono le nei manu, no au whai ngā ruenga, no nu, a mata mai se matua se iau i se Petro iti, ia i lo file mo ia i lātou, pui ia i lātou le toe tali watu. Ia malolo i mātou ma moe, ala whai tai au, ia mauanu ngai so vi inga no mātou, tatalo lea mana mātou walenga, no ke riso lo mātou wale i suafutu mā mane anu mane ngang pa ia.